Da gyfeillion a croeso i chi i'r Oedfa'r bore yma. A croeso hefyd i'r rai sy'n ymuno gyda ni ar Zoom. A wrth gwrs croeso arbennig i Dylan ato ni eto. Sul nesaf, Oedfa undebol yma am 10:45 yn y bore fel arfer o dan wfal y parchedig Robin Samuel. A newch chi gymryd sylw bod yna sawl neges am ddigwyddiadau yn Coenonia, felly newch chi'n sicr bod chi'n edrych arnyn nhw. Yn anffodus, cyhoeddi 2 angladd. Angladd David Lloyd, dydd Mercher nesa, 7 ar hugen, am 2:15 yn yr amlosgfa. Ac wedyn angladd Lucy Morris, wythnos yn gwmws ar ôl ni, y 3 o Fedi, hefyd am 2:15 yn yr amlosgfa. Pleser nawr yw cael estyn llongyfarchiadau i rai pobl. Llongyfarchiadau i holl blant yr eglwys ar eu canlyniadau tegau a lefel A, a'r ddim yn ymfalchio yn fawr iawn yn eu llwyddiant nhw. A dymuniadau gorau hefyd a llongyfarchiadau i Tom a Jill Pritchard oedd yn dathlu pen brwydd priodas diamwnt dydd Iau diwetha, 60 mlynedd. Hefyd, yn yr un modd, llongyfarchiadau i Janet a Robin Samuel nwtha yn dathlu priodas air 50 mlynedd hefyd dydd Iau diwetha. Llongyfarchiadau i chi gyd. Ac yn awr bydd erbynwn yr offrwm. Diolch yn awr. O ddiw i tan y golas yn gyda'i derbyn y profion hyn i waith eglwys. Ac wrth i derbyn nhw, da ni'n gofyn i ti derbyn na hefyd yn y dim. Gan bod nhw'n gofyn hyn o gilenw ac hyffeithiant yn harbwyd Iesu Grist. Amen. Bore da. Yn hyfryd iawn gael eich cwmni chi ac eitha'n brysur dod i ddiwedd mis Awst a mis Medi ar Gorwel. Ond efallai bod chi wedi difalu o bosib y testyn heddiw, dyna mynd i sôn am draed. Alright? Draed o bob math. Iesu wrth gwrs yn fan hyn yn golchi traed ei disgyblion. Ac mi fydda ni yn cysylltu hwn fel arfer a wythnos y Pasg. Mae o'n weithiau, mae yna gymaint o bethau i gofio yn ystod wythnos y Pasg, lle da ni'n o bosib yn sgipio hwn chydig bach, yn camu drosto fo. Ond cyfle i ni edrych yn fanylach ar y weithred yma, gan ei gweithred o gariad sydd yma a gwasanaeth. Felly, cyn i ni barhau yn yn haddoliad, gadwch i ni ganu ein hemyn nesaf, sef Emyr Rhif 24. Emyr Rhif 24. O cenwch fawl i'r arglwydd y ddeiar fawr i gyd, ac am ei achawdwriaeth molianwch ef o hyd. Mynegwch ei ogoniant tra ddyrchafedig yw, mae'n ben goruwch y diwiau, mae'n arglwydd dynol ryw. Ac yn y blaen, Emyr Rhif 24.
fy ddaw yn darlleniad ni felly, o'r efengil yn ôl Iowan i benod 13, adnodau 1 i 15. Gydwch chi ni wrando ar y darlleniad yma. Ar drothwy gwyl y Pasg, roedd Iesu'n gwybod fod ei awr wedi dod, iddo madael ar byd hwn a mynd at y tad. Roedd wedi caru rhai oedd yn eiddo iddo yn y byd, ac fe'i carodd hyd yr eithaf. Yn ystod swper, pan oedd y diafol eisoes wedi gosod yng nghalon Judas, fab Seimon Iscariot, y bwriad i'w fradychu ef, dyma Iesu a gyntau'n gwybod bod y tad wedi rhoi pob peth yn ei ddwylo ef, a'i fod wedi dod o ddiwrth Dduw, a'i fod yn mynd at Dduw, yn codi o'r swper ac yn rhoi i wisg o'r neilltu, yn cymryd tywel ac yn ei glymu am ei ganol. Yna tywallto ddŵr i'r badell, a dechreuodd olchi traed y disgyblion, a'i sychu ar tywel oedd am ei ganol. Daeth at Seimon Pedr yn ei dro, ac meddai ef wrtho, arglwydd, a wyt ti am olchi fy'n rhaid i? Atebodd Iesu ef, ni wyddos di ar hyn o bryd beth yr wyf fi am ei wneud, ond fydd o i wybod ar ôl hyn. Meddai Pedr wrtho, ni cheid i olchi fy'n rhaid i byth. Atebodd Iesu ef, os na chaf dy olchi di, nid oes lle i ti gyda mi. Arglwydd, medda Seimon Pedr wrtho, nid fy'n rhaid yn unig, ond golch fy nwylo am pen hefyd. Dywedodd Iesu wrtho, yma'r sawl sydd wedi ymolchi drosto yn lan i gyd, ac nid oes arno angen golchi dim ond ei draed. Ac rydych wi yn lan, ond nid pawb ohonoch. Oherwydd gwyddai pwy oedd am ei fradychu, dyna pam y dywedodd, nid yw pawb ohonoch yn lan. Wedi iddo olchi ei traed, ac ymwisgo a chymryd ei le unwaith eto, gyfynodd iddynt, a ydych yn deall beth yr wyf wedi wneud i chwi. Rydych wi'n fy ngalw i yn athro ac yn arglwydd, a hynny'n gwbl briodol, oherwydd dyna wyf fi. Os wyf fi felly am unau'n arglwydd ac yn athro wedi golchi eich traed chwi, fe ddylech chwitha hefyd olchi traed eich gilydd. Rwyf wedi rhoi esiampl i chi, rydych chwitha i wneud fel rwyf fi wedi wneud i chwi. O bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar yn cyfar ni bore yma. O gadwch chi ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu emyn rhif 64. Emyn rhif 64. Tydi sydd deilwng o llomcan fy nghrewr mawr am Duw. Dyddoniau di o'm hamgylch maint bob awr yr wyf yn byw. Ac yn y blaen, emyn rhif 64.
Gawn ni gyfle i droi yr arglwydd mewn gweddi yn awr. Gadwch chi ni weddio. O Dduw ein tad nefel a sanctaidd. Yn diolch i ti bod ni wedi gallu ymgynnu gyda'n gilydd y bore yma. I fynegu ein mawl a'n moliant. I geisio di. Ac i brofi o'th gysur a thgariad. A da ni'n diolch i ti am y darlleniad da ni wedi ddarllen gyda'n gilydd y bore yma yn ogystal. Lle rydyn ni'n cofio Iesu yn golchi traed ei ddisgyblion. Traed oedd wedi cerdded ffyrdd llychlyd, wedi blino gan deithio, wedi teimlo'r pwysa'r daith. Ac fe cyffyrddwyd pob un ohonyn nhw gyda thgariad di, yn dynnar ac yn ostynedig. Ac mi ofynnwn ni i'n hunan y bore yma, pwy yw'r traed blinedig yn ein byd ni y bore yma? Traed ffoaduriaid rydyn ni'n cofio'r teuluoedd sydd yn gorfod gadael cartrefi yn yr Wcrain, yng Gaza, yn Syria, ac ym mhob rhan o'r bryd. Traed sydd yn croesi ffinia, mewn perygl heb wybod ble y byddant yn cyrraedd. Traed sy'n chwilio am ddiogelwch, ond sy'n cael ei gwrthod yn y rhy aml. O arglwydd golch y traed blinedig hyn gyda chariad a chroeso a lletygarwch. A dysga ni, fel deglwys, i agor ein colonnau a'n cartrefi. Mi gofiwn ni am draed newynog, yn meddwl am wledydd fel De Sudan, a Yemen, a Gaza, rhannau o Affrica a De Asia, miloedd ar filiynau o bobl sy'n cerdded milltiroedd i ddod o hyd i fwyd neu ddŵr glân. Traed plant sy'n gwanhau ar hyd y ffordd. Traed maman ceisio cynnal ei teuluoedd. Arglwydd rhoi i ni ewyllus a'r dewrder i rannu'n hael. I alw ar ein harweinwyr i weithredu'n deg, a bod yn genedl sy'n cynorthwyo yn cymdogion byd eang. Yn ogystal, mi weddion ni am draed sydd yn cerdded am gyfiawnder yn ein byd ni. Da ni'n cofio rhai sydd yn protestio heddiw dros heddwch, dros newid hinsawdd, dros hawliau dynol, traed myfyrwyr ar yn strydoedd ni, boed yn Llundain neu yng Nghaerdydd, traed gweithwyr gofal yn mynnu tegwch, traed pobl ifanc sy'n dweud wrth y byd, ni allwn aros, mae'n rhaid i ni weithredu nawr. Dros yr rhai sydd yn cerdded am gyfiawnder, arglwydd bendithiau'r traed hyn, cadw nhw rhag niwed, a gad i ni glywed ei lleisia fel galwad at ein cydwybod. Weddion ni am draed ein plant ni. Arglwydd Cliwn Lais, pobl ifanc Cymru. Da ni'n dwyn i gof neges heddwch ac ewyllus dar i'r ddeleni, lle ddwedwyd mae'n cymryd pentref i fagu plentyn, byddwch yn bentref i ni. A rydyn ni'n gweld traed plant yn cerdded i'r ysgol heb frecwas, traed yn rhedeg ar geiau chwarae, ond yn teimlo pwysau tlodi. Ond diolch i ti am yr rhai sy'n gweithio dros addysg, gofal a chyfle cyfartal.
Arglwydd dangos i ni sut i fod yn bentref i'r plant hyn, fel y bydd ein traed yn cerdded ffyrdd o obaith ac nid ofn. Ac yn gweddi hefyd, mi gofion ni am draed sydd yn caru a gwasanaethu. Ar yr un pryd, da ni'n diolch am y rhai sy'n gwasanaethu yn ddistaw. Gweithwyr iechyd yn yr adran achosion brys, gwirfoddolwyr mewn siopa bwyd, athrawon yn dysgu plant, gweithwyr cymdeithasol yn sefyll gyda teuluoedd. Dyma'r rhai sy'n golchi traed eraill bob dydd. Nid gyda dŵr a thywel, ond gyda thosturi, ymynedd a chalon fawr. Arglwydd bendithiau'r gweithredoedd hyn o gariad, a chad i ni ei gwerthfawrogi yn fwy na geiriau. Rwyt yn galw arno ni i olchi traed ein gilydd, i garu'n ostynedig, i fadda'n hael, i wasanaethu'n llawen, fel y gwnes di. A fel mae'r ymynydd yn atgoffa ni, dwylo ffeind oedd dwylo Iesu ym mhob man, yn iachau y cleifion a bendithio'r gwan, golchi traed blynedig, dal rhai isa'r byd, dwylo ffeind oedd dwylo Iesu Grist o hyd. Ia arglwydd, bod i'n traed ni na, fynd ar drywydd heddwch, bod i'n ffydd ddod yn weithred o gariad, a bod i'n cymunedau ddod yn llefydd o faddeuant a gobaith. Arglwydd golchan traed ni, fel y gallwn fynd allan i olchi traed yn gilydd a'r byd o'n cwmpas. Gan o'n bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwn yr wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, neler de wyllus, megis yn y nef, mechi ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, gynnes eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae gydych chi ni barhau drwy ganu am i'r rhif 99 yn y Cyneuon Ffydd. 99. Duw sydd gariad caned deiar, Duw sydd gariad moled nef, boed i'r holl greadigaeth eilio can o fawl i'w enw ef. Ac yn y blaen am i'r rhif 99. Yeah.
O'n i'n mynd trwy hen lyniau ar y gyfrifiad. Dwi'n dweud hen lyniau, yn rhai digidol ydyn nhw. Dros y 10 mlynedd diwetha. A'r hyn o'n i'n gweld oedd, mae bob llun, mae'n siŵr dwi wedi dynnu, wedi cael ei gropio. Right? A chi'n gwybod beth sy'n cael ei gropio allan gyntaf, mae'n siŵr eich bod hyn yn wir am lot o bobl. Y traed sy'n cael ei gropio allan fwyaf. A rhai pobl, mae'n licio traed. Maen nhw'n fudur, not efallai. Da ni'n talu gymaint o sylw iddyn nhw o bosib. Ond, dychmygwch am eiliad, mae'n ddiwrnod, dych gwybod, mae wedi bod yn ddiwrnod hir a blinedig. Dych chi wedi cerdded dipyn, mae'ch traed chi'n brifo, dych chi eisiau eista lawr. Reit? Yn gynsydyn, yna rhywun yn dod ato chi ac yn dechrau golchi'ch traed chi. Nid eich dwylo na'ch gwallt, ond eich traed. Braidd yn rhyfedd efallai'n anghyfforddus, ond o bosib yn ostenedig hefyd o'r person hynny. Dyna'n union nath Iesu ynde. Y noson olaf cyn iddo gael ei arestio, yn penderfynu i gwneud y weithred yma. I blygu, ger bron ei ddisgyblion a golchi ei traed nhw. Nid defod mo hyn, ond gwers bywyd, cariad, gostyngeidrwydd a maddeuant. Dyma alwad i droi ein ffydd yn weithred, ein cariad yn wasanaeth, a'n bywyd yn adlewyrchiad o ras Duw. Cariad ydi ffram y stori. A mae Iowan yn dechrau gyda'r geiriau hyn yn yr adnod gyntaf un, reit, lle mae'n deud, yr oedd wedi caru yr rhai oedd yn eiddo yn y byd. Oedd yn eiddo yn y byd. Ac ei carodd hyd yr eithaf. Felly, nid stori am hylendid traed yw hyn, reit? Nid gwers mewn moesa wrth y bwrdd, ond gweithred o gariad a gwasanaeth. A mae'n gofyn i ni nid yn unig i edrych, ond i'w ddilyn. Yng nghyfnod Iesu, roedd golchi traed yn waith i'r gweision, y gweision oedd ar gyrion cymdeithas bydden nhw wedi ei galw. Bydda gwesteion yn cyrraedd y tŷ, yn amlwg wedi cerdded yn ei sandala trwy'r dydd, wedi blino, ac mi fydda y person lleiaf pwysig yn y tŷ yn golchi traed y bobl, y gwesteion hynny oedd yn cyrraedd y tŷ. Ond yma, y meistr sydd yn cymryd yr ôl ynde. Y meistr sy'n cymryd rôl y gwas. Dych chi wedi clywed fi'n sôn dipyn dros y misoedd diwethaf ac yn yngweinidogaeth am y diwynydd Paula Gwdr. Ac yn ei llyfr Let Me Go There, The Spirit of Lent, mae hi yn dweud hyn, mae gweithredodd Iesu yn troi'r drefn gymdeithasol ben i weired. Ef, yr athro a'r arglwydd, meddai, sy'n cymryd safle'r caethwas, gan herio ei ddisgyblion i ail ddychmygu mawredd, nid fel statws, ond fel gwasanaeth. Mae Pedr, wrth gwrs, yn gabraw yn dydy, chi di byth golchi'n rhaid i, meddai fo. No way, ynde. A gallwn ddeall ei fod yn anghysurus. Mae'n anodd gadael i rywun wasanaethu pan deimlwn efallai mae ni ddylai fod yn gwasanaethu nhw. Ond mae Iesu'n mynnu, os na olchaf dy draed i, nid oes gen ti le gyda mi.
A mae Iesu'n deud, ni allwch lynu wrth urddas, heiar achaidd, na balchder, a dal i rannu yn fy ffordd. Mae fy nheyrnas yn edrych yn wahanol i hyn. Mae'n edrych yn wahanol. A'r hyn sydd yn bwysig ydy nodi bod y cariad yn mynd hyd eithaf. Ynde? Dyna be mae'r adnod gyntaf yn dweud, bod y cariad yn mynd hyd eithaf. Mae Iowan yn gosod y golchi y traed yma yn union cyn y groes. Fel pe bai'n awyddus i ni i weld yr olygfa hon fel rhagflas o'r hyn ddaw. Rowan Williams ddywedodd, a meddyliwch i mi bod y dyfyniad yma'n Saesneg, ond the washing of feet is the cross in miniature. It is what love looks like when it comes down to the floor, when it refuses to be above us, when it takes on what is soiled and shameful and makes it clean. Ia, caru hyd eithaf ynde. Nid dim ond hyd ddiwedd i fywyd, ond hyd eithaf cariad. A dyna'r ystyr y gair Groeg hefyd, eis telos, sef hyd y terfyn ynde. Hyd at gyflawnder. Y cariad sy'n plygu i olchi traed. Yw'r un cariad oedd ei freichia yn agored ar y groes. Mae gwasanaeth hefyd yn dangos y deyrnas, yn dangos sydd fydd y deyrnas. Ac wedi iddo orffan olchi traed i disgyblion, mae Iesu yn gwisgo ei fantell eto, ac mae o'n eistedd i lawr, ac yna mae'n gofyn cwestiwn mawr i'r disgyblion. A ydych chi'n deall beth y rwyf wedi i'w wneud i chwi? Meddwl. O gen i athro ffiseg yn ysgol Sir Hyw Owen. Ac bob gwersi, o'n i'n casau mynd i'r gwersi ffiseg. Nid oherwydd bod fi'n casau y pwnc, ond oherwydd be oedd yr athro'n gwneud. Alright? Oherwydd, o'n i wrth y modd efo ffiseg, o'n i'n ddiddori yn y gofod a disgyrchiant a bod math o bethau. Ond, ar ôl iddo draddodi wers, reit, oedd o wedyn yn pigo unigolion yn yr ystafell ac yn gofyn wrthyn nhw, reit, eglura wrtha fi wan be dwi'n newydd eitha ti. Reit? Ac o'na ddychryn mawr, o'na rhain trio cuddio tu ôl i rywun arall. Ac nes i ddysgu'n diwedd i fi beidio cuddio achos mae'n pigo at y bobl hynny sy'n cuddio. Ond yr hyn oedd o'n i'n neud oedd bod o wedi ysgogi diddordeb wedyn, bod rhaid i ni gael o bwyntio oherwydd o bosib mae o'n mynd i bigo fi i ddeud, wel, be dwi'n newydd ddeud. Y fan ddaeth i'n arwyliadau, wel, dosbarth Mr Roberts, oedd wedi cael marciau dipyn mwy na y dosbarthiadau eraill, felly'n amlwg oedd y broses yn gweithio. Y pwysigrwydd o wybod, ynde, y pwysigrwydd o ddeall. A dyna'n union oedd Iesu yn ei ofyn, ynde. Rydych chi'n deall yr hyn dwi'n newydd wneud drostach chi. Dydy ddim yn holi a di traed nhw'n teimlo'n lan, ond mae'n gofyn a dyn nhw'n deall y deyrnes wyneb i weired y mae newydd i ddangos. Yr ydych chi'n fy ngalw'n athro ac yn arglwydd, a hynny'n gwbl briodol, meddai Iesu, yr oedd dyna wy fi. Os wy fi felly, a mina'n arglwydd ac yn athro, wedi golchi'ch traed chwi, fe ddylech chitha hefyd olchi traed i'ch gilydd. Dyma galon y neges ynde. Yn nheyrnas Iesu Grist, gwasanaeth yw arweinyddiaeth, cariad yw grym, plygu i lawr yw mawredd.
Eto, Paul a Gwydr sydd yn deud, sgandal yr Efengil yw nad yw Iesu'n gofyn i ni ei edmygu, ond i'w efelychu. Nid dim ond rhyfeddu at ei ostyngeidrwydd am nawn, ond i fyw allan yn ein perthnasau. Nid dewisol yw hyn, ond dyma siap bywyd Cristnogol ynddo. Dyma siap y bywyd Cristnogol. Ac fe, sut mae hyn yn edrych i ni heddiw? Does am llawer ohono ni'n cyrraedd yr eglwys mewn sandala, efallai yn yr haf mi ydyn ni. Ac yn bendant mewn sandala llychlyd. Ond mae'r symboliaeth dal yn berthnasol. Oherwydd, o fewn yr eglwys, mae gwasanaeth yn golygu peidio glynu wrth deitla na swyddi, gwneud codi cadeiriau neu greu panad neu gwrando'r stori rhywun, dangosi'r cariad nid wrth fod uwch ben eraill, ond wrth blygu lawr i wasanaethu. Ac o fewn y gymuned, wel golchi traed heddiw o fewn yn cymuned ni yw sefyll gyda'r digartraf ynddo. I siarad dros y dilais, i groesawu'r dieithriaid. A mae'n ymhoeni'n fawr, o'n i'n siarad am hyn y bore yma, ymhoeni'n fawr ar hyn o bryd yr hyn sydd yn digwydd gyda'r holl protestiadau a siarad yn frwnt yn erbyn ffoaduriaid. Mae'n dan yng nghroi ni. Y pegynnu sydd yn digwydd yn gweld bai, ond mae'n bwysig ein bod yn gweld ein rôl yn gweini, yn golchi traed y rhai sydd mwyaf blinedig yn ymplith ni. Y rhai sydd yn ffoi o refeloedd ac anghydraddoldeb yn byd ni, ac yn cymdeithas ni. Ac yna, yn fwy personol, sut mae'n edrych, golchi traed i'w madda pan mae hynny'n anodd. Gwrando pan fydda'n well gen ni siarad. Dewis caredigrwydd dros falchder. Mae N.T. Wright yn deud yn blwmp ac yn blaen, ni fydd y byd yn credu yn Iesu oherwydd ein dadleuon deallus, ond oherwydd y ffordd y mae bobl yn byw ei gariad allan mewn gwasanaeth ymarferol. Ond mi wyddwn ni hefyd bod gwasanaeth yn gostus, yn dydi? Gwasanaeth yn gallu bod yn gostus. Gadwch i ni fod yn onast, nid yw gwasanaeth bob amser yn hawdd. Mae'n un peth pan mae'n gyfleus, a'n beth arall pan mae'n costio rhywbeth i ni. Golchodd, a roedd ni fideo anghofio hyn, felchodd Iesu draed Judas. Meddyliwch am hynny, fe benliniodd o flaen Judas yr un a fyddai'n efredychu, carodd hyd yn oed pan nad oedd cariad yn cael ei ddychwelyd. Mae Dietrich Bonhoeffer yn deud yn dydi, mae eglwys, mond yn eglwys, dim ond pan fod o'n bodoli mwyn eraill. Ynde. Weithiau mae hynny'n boenus. Bydd yn golygu rhoi pan hoffan i ddal yn ôl. Gofio bregethu yn y gogledd unwaith, dwi'n gwybod os dwi wedi deud hyn wrthych chi, ond o'n i'n pregethu ar Iesu'n gofyn i ni fadda hi'n gelynion, i garu'n gelynion felly. Ac ar ôl yr oedfa, yna un gŵr oedd yn loetran o gwmpas y cyntedd isio gair. A dangosodd o'i anfodlonrwydd mawr gyda'n hesti ni y diwrnod yna. A rwy'n fyddewedodd o, da chi'n deud i mi garu gelynion. Da chi'n deitha fi garu gelynion pobl fel Putin, pobl fel Hitler fydda wedi bod, sydd wedi gwneud dim byd ond drwg yn y byd. A'r unig atab oedd gen i oedd, wel, dim fi sydd yn gofyn i ti garu, ond Iesu sydd yn deud hynny. Ac yn fwy na hynny, mae Iesu hefyd yn deud nad ydy o'n hawdd. Nid yw Iesu'n gofyn i ni wneud dim nad yw ef ei hun eisoes wedi i wneud yn barod.
Fe feddeuodd Iesu yr rhai a groeshoelwyd ef ar y groes. Maddau iddynt gan naw iddynt beth y maent yn ei wneud. Iesu sydd yn dangos y ffordd ynddo. Ac yna y derbyn hefyd cyn gwasanaethu. Mae'r derbyn yr un mor bwysig. Ac mae rhywbeth arall yma nad oes rhaid i ni golli. Cyn i ni rithro allan i wasanaethu eraill, rhaid i ni'n gyntaf adael Iesu yn gwasanaethu ni. Iesu'r gostynedig yn plygu ynda. Fi nath Simon Pedr ymladd gyda hyn. Doedd o ddim isio i Iesu olchi draed o, ac efallai ein bod ni'n anteimlo'r un fath. Rydyn ni ambrofi yn hunan am wasanaethu heb fod yn fregus i dderbyn ynda. O' na banc bwyd yn Gaernarfon, ac sawl blwyddyn yn ôl oedd hyn, roedd na wraig oedd wedi penderfynu gwirfoddoli gyda'r banc bwyd, ac oedd hi'n gwneud yna, oedd wedi bod yna rhyw 6-7 mis yn gwirfoddoli. Ac fe ddechreuodd y gwirfoddolwyr sylwi bod y wraig wedi colli rhywfaint o bwysau. Oedd hi'n edrych yn welw, ond hefyd roedd y sbarc oedd ganddi ar cychwyn wedi mynd. Oedd hi ddim o'r byblu ag oedd hi ar gychwyn ei tymor yn gwirfoddoli. A'r hyn daeth i'r amlwg wedyn oedd bod bydd daliadau hi wedi stopio. Bydd daliadau gwladol oedd hi'n ei derbyn, roedd yna rhywbeth wedi mynd o'i le, a doedd hi ddim yn derbyn hwnna. A roedd yr arian oedd hi'n dibynnu arno fo fwy erioed, oedd hi'n gofyn wneud heb. Ac dyna pam oedd hi'n deud bod gan hi bod yna falchder yna, bod yna gwylydd yna, ddim eisiau gofyn am gymorth, yn enwedig a hitha'n gweithio yn y banc bwyd ynddo. Ond fe wnaeth y banc bwyd lleol ofalu amdani, ac mi gafodd y budaliadau i sortio allan iddi hi hefyd. Ond yr oedd hi'n deud y cywilydd ynddo, o ofyn am gymorth. Roedd hi'n gwasanaethu eraill oedd mewn sefyllfaoedd llawer gwaith, meddai ynddo. Ond mae Iesu yn deud yn dydy bod rhaid i ni ddod ato fe a bod pob un ohono ni i dderbyn ynddo. Ni allwn dywallt cariad, ond i bai ein bod wedi derbyn y cariad hwnnw'n gyntaf. Ni allwn wasanaethu mewn gostyngeidrwydd, ond i bai ein bod ni wedi'n gostwng gan ras Crist. Dywedodd Henry Newen, we are not the healers, we are not the reconcilers, we are only channels of the love of Jesus, who heals, who reconciles, and serves through us. Mae'n dechrau gyda gadael i Iesu blygu i olchi'n traed ni, ein balchder, ein cywilydd, ein briwia. Dim ond wedyn y gallwn fynd a gwneud yr un fath. Ac felly, byw ffordd y golchi traed, ynddo? Byw ffordd y golchi traed. Felly, sut beth fyddai i cael yn siapio gan y cariad yma? Sut fydda eglwys? Sut beth fyddai eglwysi sydd wir wedi siapio gan y cariad yma? Bod o'n man lle nad oes dim gormod i neb. Man lle mae arweinwyr yn arwain drwy wasanaethu. Man lle mae cariad yn cael ei ddangos, nid yn unig mewn geiriau, ond mewn bywyd wedi goginio, mewn dagra sydd wedi rannu, baich wedi gario gyda'n gilydd.
Dydy hyn ddim yn gwneud penawdau'r newyddion, ond dyma ffordd Iesu. Rwan Williams eto, pan bod Cristnogion yn golchi traed, yn llythrenol neu yn ffigurol, maent yn dweud, nid cystadleuaeth, grym na ofn yw sail ein perthynas, ond anreg syml bod gyda'n gilydd yng nghariad Crist. A dwi'n dod yn ôl at un o emyna Margaret Cooper, cyfeithiad Dafydd Owen y fan hyn. Emyn 3:7-2. Dwylo ffeind o dwylo Iesu ym mhob man, yn iachau y cleifion a bendithio'r gwan, golchi traed blenedig, dal rhai isa'r byd, dwylo ffeind o dwylo Iesu Grist o hyd. Ia noson honno, cyn y groes, cymrodd Iesu i fantell i ffwrdd, rhwymodd dywel o'i gwmpas, ac fe benliniodd i olchi trai llychlyd ei gyfeillion. Gweithred o dynerwch, o ostyngeidrwydd, o gariad hyd eithaf. Ac yna meddai, rhoddais esiampl i chi, fel y wneithim i chi, felly y dylech eitha wneud i'ch gilydd. Nid edmygu, ond gwneud, ynde. Y cwestiwn felly yw, nid yn unig a wyddom beth a wnaeth drosto ni, ond a wnawn ni fynd a gwneud yr un fath. Boed i ni sydd wedi'n golchi yng nghariad Crist, blygu i wasanaethu eraill. Ac wrth wneud hynny, tystiolaethu i ddiw y datguddir ei agoniant, nid mewn grym, ond mewn cariad wedi dywallt. Mwyn i enw. Amen. O gadwch i ni droi at yn hemyn olaf sef emyr rhif 140. Farglwydd yw daw i'n barchedu gofon wrth feddwl am holl waith dy ddwylo di, yng nghan y ser a rhy y daran ddofon, drwy'r cread oll dy rym a wela fi. Ac yn y blaen, 140.
gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fyddo gyda chwi oll. Amen.